¿Qué tal? Un saludo para todos. A mí siempre me ha gustado como siempre ha estado ser muy curioso y pues me han pasado muchas cosas por eso. Pero ahora ando aquí en los Dinamos y quiero mostrarles de algunas ruinas que quedaron desde muchos años atrás que siempre tuve la querer investigar qué pasaba aquí dicen que luego en la noche le salen eh, pues drogadictos, yo creo que sí, rateros también. Pero ven cómo está todo muy descuidado, ¿no? Entonces, quién sabe qué cosas pueden, mira aquí, ven, a ver o pasar, ¿no? Quién sabe con esto de que salen duendes y todas las cosas en los bosques, pues quién sabe, uno nunca sabe, ¿no? Si realmente por aquí hay algo. Si ustedes ven algo cuando ven el video, pues ahí me avisan. Porque yo luego uno no ve aquí hasta que ya le debe la vuelta a todo, ¿no? Miren, estamos en los Dinamos y aquí como pueden ver el bosque y todo, ¿no? Realmente no está tan grande, pero pues vean, parece que ha entrado mucha gente. Y si llegan a ver algo acá que yo no alcanzo a ver, a ver, le voy a poner la luz. Creo que en video, este, ahí está, a ver si llegan a checar algo por ahí. Si llegan a checar algo, me avisan, yo no veo, pero pues bueno, realmente los miedos yo creo que los trae la gente porque yo he sabido que los espíritus en realidad pues los espíritus no te hacen nada, te hacen más los vivos pues matan gente, te roban y te matan, este, des- descuartizan, ya saben, y hoy se me pegaron unas arañas, y y pues los espíritus solo espantan. Yo nunca he sabido que un espíritu se lleve a alguien y le moche la cabeza, ¿no?